Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Ukraina parlamenti, qanunlar davası. İşte, böyle şekilde adalet yeñildi. Abideler keçmişniñ küzgüsidir, deyler. Bu aqta bizim mahsus levhamız. Anayurt qasabası ne içün yigirmi birinci asırnıñ qaranlığında qala? Qıymetli teleseyirciler, bazı bir levhalarnı hatırlatmaq niyetindem. Sizlerge malüm olğanı kibi, keçken afta Ukraina Yuqarı Radası parlamentinde mahsus muzakereler olıp keçti. Olarnıñ neticesinde qanunğa tış olğan, demokratiyağa zıt kelgen qanunlar qabul etildi. Bundan soñ ne oldı? Bundan soñ, elbette, kerginlik daa bir basamaq köterildi. Onıñ neticesinde Qırımda da qırımtatar halqınıñ toplumı mahsus miting keçirdi. Miting iştirakçileri Qırımnıñ çeşit yerlerinden kelgen vekillerinen beraber onı Ukraina Qırımdaki temsilciliginiñ binası qarşısında keçirdiler. Mında ötkerilgen mitingde böyle rezolütsiya qabul etildi. Onıñ esas maddeleri bundan ibaret edi. Ukraina Yuqarı Radası ve Nazirler Şurasına muracaatta bulunıp, 2014 senesine qırımtatar halqınıñ avdetinen bağlı programmağa 200 million grivnâ ayırılmasını talap ettiler. Ve bunen beraber ekinci madde esasında qırımtatar halqınıñ forumını ötkerilüv ve bunen beraber Ukrainanen ve halqara tış teşkilâtlarnıñ yolbaşçılarınen birlikte olduqça qırımtatar halqınıñ aq-uquqlarınıñ taminlev ve tiklenüvnen bağlı qanunlarnı işlep çıqarılmasını aqqında söz yürsetildi. Miting iştirakçileri Qırım Yuqarı Radası adına ve Qırım Yuqarı Şurası adına da rezolütsiyada ayrı maddelerni belgilediler. Bu maddeler 2014 senesi qırımtatar halqınıñ avdet programması boyunca 2014 senesine 50 million grivnâ ayırıluvınen bağlı. Ve bunen beraber Qurultay Ruh fraktsiyasını Qırım Yuqarı Radasında temsilciliglerini tiklep ve onıñ prezidium azalarını kirsetmeknen beraber muracaatta bulundılar. İşte, miting böyle talaplarnen yekünlendi. Çoqqa barmay mitingde seslengeni kibi, Ukraina prezidenti Viktor Yanukoviç bu qanunlarnı imzalağanı ve evelki qabul etilgen qanunlarnı ise lâğu etkeni aqqında haber keldi. İşte, bizler böyle bir kergin müitte al-azırda yaşaymız. Kerginlik Ukrainada devam ete, Kiyevde, lâkin Qırımda da çoq addiy, sade vaziyet degil. İşte, bu aqta biz kene de ilerideki yayınlarımızda sizlerni tanış etip baracamız. Qıymetli teleseyirciler, halqımıznıñ arasında böyle bir ibare bar, Abideler keçmişniñ güzgüsidir deyler. Tarihiy abideler, yadikârlıqlar aqqında söz yürsetme isteymiz. Ne içün? Çünki bu afta ükümette tarihiy abidelernen bağlı mesele muzakere etildi. Bu meseleni muzakere etmek içün biz bugün studiyamızğa da aynı bu meseleni kötermek maqsadında belli eykeltıraş Ayder bey Aliyevni ve belli arhitektor, bizim çoqtan programmalarımızda iştirak etken, daima bizim bizge qol tutqan ağalarımızdan biri Şükri ağa Halilov. İşte, hoş keldiñiz bizim studiyamızğa. Selâm aleyküm. Elbette, siz bu meseleni ve bu mevzunı çoq taqip etesiz, çünki 20 yıl devamında Qırımda yaşaysız, Qırımda çalışasız ve bunen beraber bütün faaliyetni alıp barasız. Al-azırda, Şükri bey, bizim bu tarihiy abide ve yadikârlıqlarımıznıñ vaziyeti neden ibaret? Bugünki künge bütün tarihiy binalarnıñ vaziyeti ağır, doğrusını aytqanda. No bizni qırımtatar binaları daa ağırca mümkün aytmağa. Onıñ bir, eki büyük balaban problemler bar. Ne içündir balaban körüşli binalar Yalıda olğan, balaban şeerlerde olğan, olar respublikanskiy reyestrge tüşti, olarnı baqalar, onı bileler. No bizde biñlernen biñler bar eski binalar köylerde, azizlerde, dağlarda, çöllerde, olara bir kimse itibar bermedi. E olar qaldı çette. Bugünki künde Tek halqnıñ özüniñ qolunda olarnı saqlama, onı baqma. Men, siz aytasız bunı, lâkin men tek bu köylerde dep toqtalmağa istemeyim. Meselâ, Eski Qırımda olsun, olsun Feodosiyada, Kefede olsun, Eski Sudaqta. İşte, bu yerlerde de bizim tarihiy abidelerimiz, yadigarlıqlarımız unutıldı. Eski Qırımnı alsaq, anda. Qurşun camı, Muskat camısı bar, medrese uzbekni Camisi. Camisi de em medresesi bar, Beybarsnıñ camını. Men mına bir eki dane resim bar, bunı baqsañız körersiz, bugünki künde nasıl alda olar. Tünevin kim bunı binalarğa baqıp aytar, bu bizni camımız, yo ahırmı, yo ne bir şey. Tek spetsialistler onı baqıp bile, tarihnı baqıp bileler, bu eski, balaban bizni on sekizinci asırğa, on doquzıncı asırnıñ başında. On dörtünci, on beşinci asırlarnıñ tarihiy binaları. Mına bu resimde balabandan balabandan, Qırımdan üçünden eñ balaban camı Eski Saray, Pionerskiyde olğan camı. Anda bizni Monetnıy dvor degen yer bar edi. Em bütün mına bu Qırımnıñ orta yerlerdi bu camige toplaydı. Cam, bu Cuma cami edi. Bugün künge onı alımna böle. Bu içündir, birinciden, birinci bekim vazifesi bu problemni kötermege kerek. Kim onı köterecek, men aytarım. Episi bu binalar yer şuralarını balansta tura, poselkovıy, gorodskiy, selskiy sovetı. Em eñ birinci initsiativa halqtan, bizni deputatlardan, Yerlerde. bizni yerlerden çıqmağa kerek. Ne içündir? Bar kadastr, mına şimdi siziñ qoluñızda yahşı-yahşı kitap, Spisok pamyatnikov Krımskogo poluostrova na dve tısyaçı çetvertıy, dve tısyaçı pâtıy god. Onıñ içinde 1200, 1500 tek bizni qırımtatar aqı tarihiy binaları bar. No, olar bizni komitetimiz o kontroliruyuşiy, fiksiruyuşiy i uçetnıy organ. Onı baqama çıqarıla, pasportizatsiya yapıla. Qalğanı episi ebet yer Köy, şeer şuralarınıñ qolunda. İnitsiativa andan çıqmağa kerek. Men aytmağa isteyim ki, men mahsus bu kitapnı bugün programmama alıp keldim ve aytma, bizim cemaatçılıq yerlerdeki deputatlarımız olsun, Şükri bey aytqanı kibi, bizim arqadaşlarımız, meclis, umumen faallerimiz, işte, bu özleriniñ köylerinde olğan abidelerni köy şuralarına muracaatta olıp, olarnı, elbette, olar endi reyestrge kirdi, Lâkin olarnı tamirlemek içün, restavratsiya yapmaq içün mahsus meselelerni kötermek kerek. Onı kötermek kerek tek yerli, köylü şuralarda degil, onı kötermek kerek akimiyette. Akimiyet oña nasıl seslene? Akimiyet buña nasıl baqa? İşte bunen bağlı bizim bir levhamız bar. Keliñiz bu levhanı baqayıq. Aqmescitteki Botanik bağçasında qoyulacaq sürgünlikke oğrağan halqlarnıñ hatırasına bağışlanğan abide bir çoq sualler doğurdı. Mimarcılarnıñ tahminlerine köre, mında esas element, qayğılı ana olacaq. Onıñ qollarında ise Qırım yarımadasını köstergen harita belgilene. Eki taraftan ise alma pıçma taşları qoyulacaq. Tek bu işler altı million etrafında olğanı Qırım baş nazirinde itirazlar doğurdı. O başqa teklifler bildirdi, er kes onen razı oldı. Tek esas körünişni qaldırıp, eki taraftaki taşlarını qoymamaq qararına keldiler. Biz böyle kibi masraflarnı kötermege razı degilmiz. Qasabalardaki suv ve elektrik ağlarınıñ ötkerilmesi daa ziyade faydalı olur. İlk evelâ bizler sürgünlikke oğrağan insanlarnıñ cedvellerini tizmek ve olarğa maddiy ya da nufuzlı bahşışlar bermek çarelerini körmek kerekmiz. Belgilengen müddetlerde memurlar vazifelerini icra etmege işandırdılar. Hatıra künlerine qadar bütün qurucılıq ve abadanlaştıruv işleri yekünlenecek. Aydar ağa, sizge malüm olğanı kibi, mına bizler endi Vatanğa kelgen soñ, elbette, tarihiy adlarımıznı, tarihiy abidelerimizni, eski adlarımıznı tiklemeknen beraber, elbette, şehit kitkenlerni, cenkte olsun, inqilâpta olsun, açlıqta olsun, olarnıñ hatırasını añmaqnen bir çeşit abideler, yadikârlıqlar tikleymiz. Al-azırda bizim vaziyetimiz nasıl seviyede? Eñ ağır vaziyet eykeltıraşlıq. Çünki biz Qırımğa avdet olğan soñ, elbette, biz yañıdan yaşayışnı yañıdan ögrenmeye başladıq, yañıdan adetlerimizni qurmağa başladıq. Çoqsu yerler bağlı cenknen, çoqsu sürgünliknen, çoqsu aziz yerlernen. Onıñ içün Mında qıyınçılıq ne taraftan? Elbette, bu masraflı, bu sanat vastasınen aytsaq, bu em kerekli, amma lâkin ne kerek yapmağa buña? Elbette, bizim cemaatımız toplaşıp yazmaq kerek, toplaşmaq kerek. Şimdi yahşı, soñki yıllarda Meclis reisleri, azaları yerli akimiyet tarafınen alâqa netip bir Belli bir çalışmalar yapalar. Belli bir çalışmalar yapalar, elbette. İşte bu çalışmalarnıñ neticesinde biz köremiz, mına, meselâ, keçenleri Üskütte Alaqat faciasına bağışlanğan mahsus bondayın eykel tiklenildi. İşte bizim arqadaşlarımız olsun, İlver Ametov rametli er bir köylerge barıp, Sudaqta, Sudaq civarında, Taraqtaşta olsun, öyle bir köylerniñ böyle bir tarihiy eski adlarını tiklep, bundayın abideler yaptı. İşte bu şeylerni devam ettiremiz. Lâkin sürgünlik mevzusına kelgende, mına bu siz kördiñiz levhada ükümetniñ toplaşuvı olıp keçti. Bu sürgünliknen bağlı abidelerni tikleymiz. Men bilesiz, 20 yıl evelsi mecliste merhum professorımız Şamsutdinov tarafından mahsus yapılğan böyle bir numayışnı körgen edik. Anda da Memetova degen arhitektorlar, bir sıra arhitektorlar qoşulıp. Tatyana. Tatyana Memetova, e. İşte olarnıñ çalışmalarınen beraber bazı bir levhalar, leyhalar azırlengen edi. Şimdi er şeyni ğayırdan tizip ve ğayırdan lâğu etip, işte bu arhitektura, yani bu manzara kelişe, bu kelişmey, bunı alıp taşlayıq, bu ucuz, bu bu palı degen manada laqırdılar kete. İşte insanlarnıñ hatırası Ne derecede paranen ölçenilecek eken? Siz doğru añdıñız, çünki doqsanıncı senelerniñ başında öyle bir konkurs keçirildi, em o böyle publiçnıy ressamlar evinde, o vaqıtlarda jüriniñ başı Mustafa ağa Cemilev edi, iştirak etti Tatyana Memetova sekretar olaraq. O rametli doktor arhitektura, professor İrfan ağa Şemsedinov. Men onnen böyle biz bir qararğa keldik, anda bir yahşı bir proje olmaq kerek edi, mimarcılıq em eykeltıraşlıq olacaq edi. Amma lâkin o Bilmeyim, nasıl oldı, amelge keçirilmedi. İşte çoq yazıq ki, bugün de bugün amelge keçirilmeyen, ükümet tarafından teşebbüs kösterilgen, lâkin amelge keçmeyen çoq leyhalarımız bar. İşte olar, mına, biz aytqan edik, sürgünlikniñ 45 yıllığı, sürgünlikniñ 50 yıllığı, 60 yıllığı keçti, 70 yıllığı keçti, biz bu abidelerni daa körmedik. İşte bu bizim yapqan arhitektor, eykeltıraşlarnıñ çalışmalarınen beraber azır olğan leyhalar ömürge keçmedi. İşte şimdi de köresiz, para az, para yetişmey, bu paranı belki maddiy yardımğa bermek kerek. İşte bu ükümette çalışqan bizim ükümet azalarımız bar, bizim vatandaşlarımız bar. Olar da ne içündir bu problemağa er şeyden razı, razı olğan kibi yanaşalar. Lâkin amelde öyle degil, ömürde öyle degil. Belki başqa bir şeyler yapmaq kerek. Mına siz mütehassıslar olaraq, em Şükriye ağa, em siz, Aydar ağa, siziñ teklifleriñiz neden ibaret? Siz doğru hatırladıñız. Men şimdi bir oqumağa isteyim. Mına, 2010-ncı senede o vaqıtlarda postoyannıy predstavitelь prezidenti Kunitsin edi. После траурного митинга, посвященного 66-й годовщине депортации, который состоялся 18 мая в Симферополе, сообщает пресс-служба Представительство. Да, представительство. Куницын напомнил, что именно в Севастополе установлен единственный в Крыму памятник жертвам депортации и высказал надежду, что в скором времени подобный памятник должен появиться в крымской столице. Soñ oncı sene keçti, bir şey yoq. Elbette, şimdi... İşte Qırımda siyaset deñişe, siyasetçiler deñişe, ükümet deñişe. İşte deñişe, lâkin mevzu, problema deñişmey, o qala. Yoq, problema ebet qala. Em er sefer, mına, siz doğru ayttıñız, siyasetçiler deñişe, bizde ükümet azaları deñişe, problema qala, i er sefer o problema kötereler. No, onı kötermeye başlaylar, mına, biz, mimarlar, Ayder bey, resimciler, skulptorlar, episi bir variant degil. On, yigirmi, 35, belkim 50 variant şimdi bizniñ balalar yaptılar projeler. Projeler yahşı projeler. Olarnıñ içinde em tarihiy tarafı bar, em bizni sürgünlik teması bar. Professional seviyede. Professional seviyede. Mına, i ne içündir biz aytamız er sefer konkurs. Konkursnı yapmağa kerek, konkurstan soñ Narodnoye obsujeniye, halq onı episini publiçno, halq, er adam onı baqıp, körip, yahşısını ondan çıqarıp, saylap, Oğa, onıñ üstünden soñ çalışmağa kerektir. Mına, biz başlaymız, soñ toqtatıla. Soñu sefer böyle de oldı. Mına, şimdi Men aytmaq isteyim ki, sürgünlikniñ 70 yıllığı keleyatır. Ebet. Lâkin çoq yazıq ki, biz bu 70 yıllıqqa iç bir leyhanı tasdıqlap, ömürge keçirip olamadıq. Biz onı yapıp olamadıq. Belkim belli bir derecede em ressamlarnıñ aytqanı kibi, em eykeltıraş, em bu arhitektorlarımıznıñ, mimarlarımıznıñ aytqanı kibi, belkim bazı küçlerni birleştirip ve bir resmiy olaraq bir muracaat yapmaq kerek akimiyetke, ükümetke, prezident adına. Çünki bizler başqa bir qıymetliklernen oğraşamız, lâkin özümizniñ milliy degerliklerimizge kerekli emiyetni bermeymiz. Biz yaqında, Yañı yıldan evel ressamlar, Qırımtatar ressamlar assotsiatsiya toplaşuvı oldı. Biz anda qarar çıqardıq, böyle narazılıq qarar, Çünki böyle konkurs, böyle çapışma konkurs olmamaq içün, em neticesi de... O, soñ konkurs içün. Soñki konkurs. Anda prezident adına, soñ Azarov adına, mında yerli ükümetke, episine Yazdıñız, bildirdiñiz, lâkin reaktsiyası yoq. Amma reaktsiya yoqtır. Demek, men aytmaq isteyim ki, mına, em teleseyircilerge, em bizim baqqan insanlarğa, em bizim keçmişimizge ve kelecegimizge bitaraf olmağan insanlarğa, olarnı da davet etemiz. Men sizlerge söz berem, çünki bizler özümizniñ televideniye programmalarımıznıñ vastasınen alimlerni, tedqiqatçılarnı, ressamlarnı, mimarcılarnı davet etip bu programmanı köterecemiz. Biz onı seslendirecemiz, biz onı seslendirmeye Milliy Meclisni de davet etecemiz. Çünki olar da qoşulmaq kerek. Olarnıñ da bir faal hızmetleri olmaq kerek. Bizler bunı em deputatlarğa, Qırım Yuqarı Radasında olğan deputatlarğa bildirmeye isteymiz, em Qırım ükümetine, em bunen beraber Ukraina bizni eşitmek kerek. Çünki 70 yıllıq facia Bu bir insannı ya da ayrı bir adamlarnı degil, bu halqnıñ faciası. Qıymetli teleseyircilerimizge aytmaq isteyim ki, sizler bu programmağa keldiñiz, men körem siziñ mına bugünki ketirgen levhalarıñıznen beraber, nümünelernen beraber biz olarnıñ şimdi episini televideniye vastasınen kösteremiz. İlle biz sizlerni daa devam, bu mevzunı devam ettirerek programmalarımızğa devam davet etecemiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, insan yaşar eken onıñ ömür devamında olğan bütün imkân, çareler, fursatlar bu yaşayış devamında taqip ete. Nasıl, ne derecede ve ne seviyede? Biz bugün Vatanımızğa qayttıq ve avdetimiznen bağlı bizim yerleştirilüvlerimiz, abadanlaştıruv meselelerinen, ev qurucılığınen beraber bugünde-bugün çoq ağır vaziyette bulunğan qasabalarımız, insanlar bar. Biz olar aqqında bugün söz yürsetemiz. Daa doğrusı, Ana-Yurt, Beş, Beloye Beş qasabası. İşte, bu yerdeki vaziyet aqqında sizler bilesiz, biz mahsus levha azırlegen edik. Bu munasebetnen biz bugün studiyamızğa Eldar bey İbraimovnı davet ettik. O, Ana-Yurt qasabasında bu yerde vatandaşlarımız tarafından saylanğan deputat ola, Trudovoye köy şurasınıñ deputatı ve bunen beraber regional meclisniñ azası. Hoş keldiñiz, ağa. İşte, Eldar bey, mevzu kerçekten de kergin. Lâkin bu mevzunı başlamazdan evel, keliñ, kiçkene bir hatırlavlarnı insanlarnıñ taqdirinen köreyik. Zinep Osmanovanıñ ailesi yarıqsız endi eki yıl yaşay. Qadınıñ aytqanına köre, turmuşta qullanılğan tehnika olarnıñ evinde tek toz toplay. Qızınmaq içün Osmanovlarnıñ ailesi sobanı yaqa. Qaranlıq tüşken soñ olarnı sadıq dost olğan kerosin feneri qurtara. Bazı vaqıtları Osmanovlarnıñ qorantası akkumulâtornen de qullana. Mına bu akkumulâtornı biz aftada bir kere soylarımızğa alıp ketip, onı işke azırlaymız. Bundan soñ biz tellerni tartıp, mına böyle birleştiremiz ve soñ yarıqta oturmağa imkân peyda ola. Vaziyet böyle. Qaç yılda devamında bu meseleler çezile? Sekiz-doquz yıl evelsi e, birinci qararlar alınğan edi. Muracaatta bulunğanda devletke, devlet akimiyetleri o topraqlarnı ayırmay ep, adamlar, mında kelgen avdet olğan adamlar mecbur ediler anda kirip özleri o evlerini qurmağa o vaqıtları. Ondan soñ, ebet, resmiyleştirip onı bir qararlar alındı. Adamlar dokumentlerini alıp başladılar, ondan soñ daa bir-eki şeyler azır degil dep, o qararlarını da bir yıl artqa sürdüler. Artqa sürdüler, ondan soñ da berip başladılar. Öyle bir vaziyette adamlar. Ne olsa da, topraqlarnı resmiyleştirip aldılar. İşte bu, bu topraqlarnı adamlar resmiyleştirer eken, özleri de bu evlerni qurıp başladılar. Kimse vremânka, men başlağanda hatırlayım, çünki insanlar atta trolleybus içinde yaşay ediler anda. Anda yertölelerde yaşay ediler, anda mahsus bu çadırlar qurıp yaşay ediler. İşte, bazı bir cesaretli insanlar evlerini de qurıp başladılar. Lâkin evlerinde yaşap olamaylar. Bu insanlarğa biz ne yapmaq kerekmiz, nasıl çareler körmek kerek? Kerçekten de bizim mana bu vetandaşlarımız mana bu özü, öz aqınen qurıp başlağan bu evlerin balaban cesaret, bayağı yürekli adamlar. Doğrusını aytqanda, çoq şeylerini anda taşlap kelip, Vetanımda yaşayım dep, özleri böyle şaraitsiz bu evlerin qurıp çıqtılar bugünden İşte, bugünge. qurğanlar insanlar, lâkin evlerinde yaşap olamaylar. Olar mecburlar şeerge kitmege, şeerde başqa evlerde kiralamağa. İşte, bu aqta da kiçkene bir levhanı baqayıq. Işıqsız yaşayış bu qasaba sakinleriniñ yekâne probleması degildir. İnfrastruktura mında asıl da yoq, gaz ve yollar aqqında ana yurt sakinleri tek arz ete bileler. Orta asırda kibi ömür, qasaba sakinleriniñ sabırları bitti. Bazı aileler yaşayışnı eyileştirmek maqsadınen kiralı dairelerge köçti. Çoq qoranta ev qurıp, mında yaşamağa istey, lâkin yaşayış şaraitleri olmağanı sebebinden olar kiralı dairelerge köçtiler. Ana yurt sakinleri bir şey yapmayıp otursalar, elektrikanı böyle de körmeyceklerinde emin olıp, özleri areket yapmağa başladılar. Eñ çabik olğanları direklerni tiklep, tellerni tarttılar. İnsan kibi yaşağan qomşularğa para tölep, endi elektrikanı evlerine ketireler. Eñ çoq olsa yarım kilovatt tartıp olamız. İşte bu insanlar mecburlar şeerde yaşamağa. Endi ne yapmaq kerek? Mına, baqıñız, bugün maña bu levhanı kördiñiz siz. Adamlar, çoqusı qurğan adamlar anda bir ağır vaziyetke qaldılar. Ne içün degende, Adamların infrastruktura degen şeyleri yoqtır. Mına, siz kördiñiz, bu leyhada, mına, adamlar kerçekten 21-nci asırda yaşap da bir svet, svetin keçirip olamaylar. Bu akimiyet hadimleri olsun, Reskomnats olsun, episine mına beş-altı yıldan bir muracaat olundı. Men, Mına siz deputat olaraq barasız, muracaat etesiz, Er birisine, er siziñ birisine. saylavcılar adından kiresiz, ministerstvolarda körüşesiz. Sizge ne, bu yedi, sekiz yıl devamında iç bir şey çezmeye yardım etmedilermi? Mana baqıñ, devlet akimiyetleri er yıl aytaylar, mına bizler sermiya ayıracamız, qısmet olsa, mana bu işlerni yapacaqmız, tamirleycemiz, infrastrukturanı yapacamız dep bizlerni işandıralar. Aman işke kelgende bu mesele çezilmey. Mına, ne içün men añlap olamayım. Mına şimdi bu adamlarğa da ne aytmağa bilmeysiñ. Çünki adamlarnıñ endi kerçekten bir beş yıldan beri yaşaylar, öyle qorantalar bar, altı yıldan beri yaşaylar öyle usulda. O adamlar ne yapsınlar? Ebet, olar qışta çıqıp, kirağa kvartira tutıp yaşaylar. Men aytmaq Özüniñ isteyim evi ki, olıp da, özüniñ evi olıp da, bu Kirağa yaşamağa mecbur. kirağa yaşamağa mecburlar. 21-nci asır mana. Men, Eldar bey, aytmaq isteyim ki, mına Belaya Beş qasabasında da cemaat özleriniñ parası esabına gaz ağlarını keçirüv maqsadında bir sıra tedbirler yapqan ediler. Körüştiler, defalarca añlattılar, olarğa da işandırdılar. Lâkin yıllarnen bu şeyni çezmediler. İnsanlar mecbur oldılar yollarğa çıqmağa. İnsanlar mecbur oldılar yollarnı qapatmağa. İnsanlarnı eşittiler, deputatları keldi, ükümet keldi, vekiller keldi. Belki mında da bazı bir tedbirlerge başqaca yanaşmaq kerek. Ebette, eger de akimiyet, mana, çoq adamlar, biz endi toplandıq ola, toplandıqlarda çoq öyle fikirler de çıqa. Ebet, endi bu akimiyet böyle şeylerni baqmasa, bir tedbirlerni mecbur olacaq adamlar baqmaya. Men aytmaq isteyim ki, Krımenergoğa da bizim bu levhamızda muracaat etken etken edik. Olarnıñ da izaatları bar. Keliñiz diñleyik. 2012 senesi ana yurtnıñ çetinde qaideler boyunca elektrikanı tartmağa tırışqan ediler. Yerli sakinlerniñ aytqanına köre, Reskomnats tarafından bir qaç direk tiklenildi. Lâkin bu işni olar soñuna qadar yapıp olamadılar. Esas sebep, sermiya bitken. Reskomnatsqa muracaat ettik, Mogilövğa telefon açtıq. Reskomnatsta para olmağanını ayttılar. Bundan subet yekünlene. Köy sakinlerinen subetleşken vaqıtta Reskomnats olarnı Krımenergo şirketine yolladı. Qaranlıqta yaşağanlarnıñ aytqanına köre, bu yerde de olarğa yardım körseteceklerinde işandırmadılar. Krımenergo şirketinde bu qasaba daa bir transformatornı tiklemek içün pek az insan yaşağanını ayttılar. Nasıl isteseñiz, öyle de yaşañız, dep ayttılar. Krımenergoda ise bu malümatnı red ettiler. Şirket elektrikanen qullanılğan insanlarnıñ sayısını arttırmağa tırışqanını bildirdi. Reskomnats ağlarını qurmağa başladı, lâkin bizim balansımızğa teslim etmegenleri sebebinden biz şimdiki vaqıtta elektrikanı tartıp olamaymız. Lâkin biz bu ağlarnı öz balansımızğa alıp ve olarnı inkişaf etmege elbette azırmız. Reskomnats idaresinde vaqıt olmağanını bildirip, suallerge cevap bermediler. Eldar bey, siz körgeniñiz kibi, eger Reskomnats idaresi bu ağlarnı, elektrik ağlarını teslim etse, UKS teslim etse Krımenergo, Krımenergo bütünley bu şeylerni hızmet etmege ve insanlarğa bermege, teslim etmege azır. Lâkin Reskomnats bu şeyni yapıp olamay. Ne içün? Çünki Reskomnatsnıñ parası yoq. E, anda başlanğan işler bar. Mına, meselem, olar etap boyunca qurıp başlaylar. Mına, şimdi 2012-nci, 2011-nci senesi, 2011-nci senesi bir daa bir mında 50, 50 adamlıq, 50 adamlıq stolbalar keçirdiler. Daa bir 50 adamnı tamin etmek içün. Deyik, üç soqaq Elektrik bar. Elektrikni keçirmege stolbalarını qoydılar. Aman telleri mına on eki biñinci senesi bir kapik mına ayırğanları yoq. Teller yoq, adamlar özleri mecburlar. Adamlar bekleyler, çünki bu nasıl, o zavallı adamlar ne yapsınlar, özüne evin qursınlarmı, yoqsa bu stolbalarnı keçirsinlermi? Nasıl, meselem, svetsiz, suvsuz qıyın da endi yaşamaya. Ebet, eger de Devlet taraftan mana bu infrastrukturnıy proyektler degendey alınıp, bular yapılğan olsalar, ebet, bayağı bizim adamlarımızğa, bizim vatandaşlarımızğa qolaylıq olacaq edi. Bu adamlar çoqusı qaytıp keldiler, avdet oldılar, çoq çeşit, nu, türlü regionlardan, Özbekistanlardan, Tacikistan olsun, Kazahstan olsun, aman öz küçünen bugün qurmaya imkânları bek büyük degil. Ebet. Mına, öz çaresi boyunca quralar. Aman bu infrastrukturaların, menim fikrimce, devlet keçirmek kerek, men bellesem. Men. Ebet, adamlar da tırışmaq kerek. O, adamlar, mına, meselem, nasıl, eger de o köterilgen de olsa, mına, öyle, öyle şeyler bar, meselem, tıpa almaq kerek, stolbalarnı qoymaq kerek, proyektlerni yapmaq kerek. Onı er birisini adamlar çekip olamaz. Ebet, transformator qoymaq kerek, elbet. O, ağır meseleler, büyük paralı meseleler. Men aytmaq isteyim ki, eger er şeyni biz şimdi böyle yönelişte yanaşsaq, belkim de toplum, cemaat, halqara teşkilâtlarnen beraber nasıldır bir leyhalar yapıp, onı bundan ömürge keçirmek çarelerini körecekler. Belkim, insanlarnıñ bazı bir teşebbüsleri olmaq kerek. Akimiyetni uyandırmaq yollarını qıdırmaq kerek. OBSYE deymiz, OON deymiz, Birleşken Milletler, PRİK OON leyhaları bar deymiz, işte, TİKAnıñ leyhaları, işte, bularnı da celp etmek kerek, lâkin onı ükümet bu teşebbüsnen kötermek kerek. Ebet, eger de ükümetniñ teşebbüsi olmasa, bu adamlar istegenen olmay da. Nasıl aytalar, jelaniye vlastey, stremleniye k etomu, Eger de intilse, olacaq. Aman, adamlarnıñ küçünen adamlar ne yapıp olacaq? Mına, men deputatım, mına, meselem. Birinci srok degil. Qaç senelerden beri o meseleni köteremiz. Svet, suv meselesi adamlarda olmaq kerek. Elementarnıy. Çünki adamlar yaşaylar. Vapşe, menim şahsiy fikrim böyle, bu nezaverşenkanı, Meselem, eger de bücetten programma boyunca eger de abadanlaştırılmasalar, eger de qurıp olamasalar, devlet bir qarar almaq kerek de, bu, meselem, mana bu stolba bağımlarını kördiñiz, mına bitirilmegen işlerini baqtıñız, mına Anayurt köyünde, svet boyunca bermek kerek, qarar çıqarmaq kerek. Akimiyet, büyük akimiyet Krımenergo teslim etmek kerek. Teslim etmek kerek, olarnıñ onıñ balansına keçirmek kerek. İ meniñ şahsiy fikrim böyle, mesele mına infrastruktura deyik. Eger de, meselem, Krımenergo işlep çıqara elektroenergiya, o onı sata, meselem. Biz magazinge barsaq, bir buhanka ötmekni satıp alayıq, doğrumı? Anda adam pişirip ketire onı. Krımenergo da baqmaq kerek. Keçirmek kerek soqaqlardan, soñ adamlar ondan satıp almaq kerek onı. To est, aytacağım, biz talap etemiz devletten, bücetten para, ondan soñ onı quramız, olarnıñ balansına veremiz, kimniñ aktivleri çoqaya? Krımenergonı. A ne içün o istemey, meselem, o elektroenergiyanı do potrebitelâ dovesti degendey? Ebet. Doğrumı? Öyle gaz mesele olsa olsun. Ne içün o adamları, meselem, baş ağırış kerek oña? Adam pokupatel. Adam satıp alış kerek o kilovatt elektroenergiyasın, a bularnı olar ketirip veriş kerek. Menim şahsiy fikirim öyle. İşte, men siziñ fikiriñizge qol tutmaqnen beraber, bizim teleseyircilerimizge, bizim vatandaşlarımızğa, bu qasabada degil, başqa yerlerde de yaşağan insanlarğa muracaatta bulunıp, biz bu yönelişte alıp barılacaq işlerge qol tutmağa azırmız. Biz olarnen berabermiz, biz Zaman programmalarında, bu afta programmalarında mahsus bularnı kösterip baracamız. Programmamızğa kelgeniñiz içün sağ oluñ, Eldar bey. Sağ oluñ siz de. Qırımtatar cemaatçılığı bu afta halqımız arasında belli sanatkâr, yırcı, çalğıcı Alim Osmanovnen vedalaştı. Adım Alim Osmanov kerçekten de halqımız arasında belli insanlardan biri edi. Hususan soñki 20 yıl devamında bizler Qırımğa avdet olğan soñ yırlanmağan yırlarnı icra etti. Çalınmağan avalarnı çaldı. Ve özü de çoq mühteşem, çoq samimiy bir insan edi. Onı çoq insanlar bile, tanıy, onı ürmet ve sayğınen añalar. Elbette, şunı ayrıca qayd etmek kerek ki, Alim ağanıñ icrasındaki yırlar bizim hatıramızda yaşaycaq. Çünki onı yaşatqan halq bar. O, onıñ yırları, onıñ çalğan avaları kerçekten de halq içün yañğıradı. O, halqtan alıp, kene de öz icadını halqqa taqdim etti. Allanıñ rahmetinde olsun. Aynı bu künü, birinci fevral, 1971 senesi, Moskva kökü üzerinde Amet-Han Sultan soñki kere uçaqqa köterildi. Bu uçaq ve bu uçuv onıñ ebediylikten ömürden alıp ketti. 43 yıl evelsi olğan facia ale bir kün bizniñ yüregimizde, halqımıznıñ yüreginde, añında, hatırasında seslene. Qırım Küreş Federatsiyasınıñ vekilleri bu munasebetnen bir sıra tedbirler ötkerilüvini devam ettireler. Bugün böyle tedbir ve yarışlar Qurman rayonındaki Büyük Onlar ve Amurskoye köyünde keçirile. Bunen beraber şunı da qayd etmege isteyim ki, Amet-Han Sultannı ne içündir Qırım ükümeti, akimiyet hatırlamadı. Tek Qırım musulmanlar müftiyatı idaresinde bugün, yani cuma künü mahsus dua ve namaz tedbirleri keçirildi. Amet-Han Sultannı hatırladılar. Bizler de onı hatırlaymız. Bu aqta bizim levhamız. Память великого летчика, дважды Героя Советского Союза Амет-Хана Султана почтили в ПГТ Октябрьском и селе Амурском Красногвардейского района сразу несколькими значимыми мероприятиями. Жители Амурского установили Амет-Хану в селе мемориальную доску на улице, которая названа в его честь. Эта улица была названа уже давно э, именем Амет-Хана Султана. И мы готовились установить эту памятную доску э, в честь героя, э, потому что э, дети наши должны помнить, э, в честь кого названа эта улица. А в Октябрьском в честь знаменитого летчика провели ежегодный турнир по национальной крымско-татарской борьбе «Куреш». Организаторы рассказывают, что спортсмены, желающие выразить дань уважения Амет-Хану Султану, приехали не только с Крыма, но и с соседних областей Украины. Народу очень много. У нас присутствует значит, э, более 100 спортсменов, невзирая на погоду. На улице минус 16, но э, с семи регионов э, Крыма прибыли борцы. Также у нас будут гости с Генического района Херсонской области. Собравшиеся перед началом соревнований почтили память летчика молитвой. А затем спортсмены на татами с каждой схваткой доказывали, что Амет-Хан сегодня мог бы гордиться такими борцами. Главной целью борьбы на поясах – бросая соперника, набрать необходимое количество очков. Либо выиграть автоматически, положив противника на лопатки. Ахтем Сейтмеметов занял первое место в весе 65 килограмм. Он считает, что помогло победить стремление стать таким же сильным и мужественным, как Амет-Хан. Для меня Амет-Хан Султан настоящий герой, он мужчина, и он хорошо э, прославил нас, наш народ. Проигравшие не расстраиваются и надеются, что и в следующем году смогут участвовать в таких соревнованиях. Сегодня были сильные соперники. Я взял третье место, но я не расстраиваюсь. В следующий раз приеду и возьму первое место. Чтобы убедиться в том, что Амет-Хана в Крыму действительно чтут и помнят, на соревнованиях побывал и его двоюродный брат. 43 года назад как раз вот э, такой же э, морозный и солнечный день был, когда Амет-Хан э, Ушел в свой последний полет. И с того дня народ сохранил в памяти его образ, его подвиги и культивируется сегодня. Я рад тому, что в школах и в народе эта память о нем сохранилась. Амет-Хан Султан погиб 1 февраля 1971 года при выполнении испытательного полета на летающей лаборатории Ту-16. Но он оставил после себя главное – память, которая будет жить вечно в сердцах тех, кто помнит и гордится его подвигами. Amet-Han, köklerde sultansıñ. Amet-Han, tillerde destansıñ. Amet-Han, ebediy yaşaycaq insansıñ. Qıymetli teleseyirciler, böyleliknen bizim bu aftamız yekünlendi, soñuna yetti. Barsın kelecekte, kelecek afta bizlerni quvançlı vaqia-adiseler beklensin. Epiñizniñ eviñizde bahtiyarlıq ve samimiylik tileyim.